Ghoinní uiste tá fáilte ag an díospóireacht segus gur mágaí as a bheith láthir agus an áid is tlúchuid an ócáid sibse mar tá fonaring bheith món díospóireacht a ní amháin leis na daoine tá hantan seo gur go leor túra mé acha faoin ábhar seo, faoin ábhar ginearálta agus faoi chuda tábhachtach de a bhainean lehéireann go háirithe gan dat ach leis an Eorpa agus le ceantar eile gan dam. Nis fadó nuair a bhí státarnaí America rá Henry Kissinger mar animéir dúirt sé nuair is gá labhairt leis an Eorpa cé a bechord am gluach. When he wrote say, who is the man I will call? Dúirt sé, who should I call? Ach an gailge caithú inscin around them. Mar sin déanam mé gur nach raibh isige cé nó cé a bechord ó gluach chun labhairt leis an Eorpa. Agus ní ra freigar a gceiste thug sé an nuair sin timp 5 blianachain. Ach tháinig na hEorpa, muintear na hEorpa an tAontas Eorpach réiteach agus ceapadar anadaí chuirsaí grothaí eachtracha. Timpeall breis agus scór blianachain tugadh Catherine Ashton. Ban bhrá ach nach ra aonáil ar hí ná aithne ag daoine orthaí agus a bhí a feimú nóair in iirecht feimú chun labhairt san na hEorpa. Agus ní ra sin roiéifacht mar ragra. Agus an is cé tá an chun labhairt san na hEorpa, well, tá ar a laiad ceir ragra ar a gceist. Charles Michel tá mar uachtarán ar a ggóir Eorpach, Ursula von der Leyen tá mar uachtarán ar nó ar a comisiún, Viktor Orbán tá mar uachtarán ratha ar cruinnithe den tAontas Eorpach, agus Joseph Borrell ar a doctor níos sárandaí, príomh anadaí, nó ard anadaí ar chuirsaí grothaí eachtracha. Ach níl an cheist réite agus an iníl freigra díoch ar a gceisteach. Mar má chuireann duine ceist má faoi dhearcan na Síne nó faoi dhearcan na Rúise ar chuirsaí áirithe. Well, jo siad freigra tapig go leor, beidir nach dainneach an freigra leo ach jo siad freigra. Ach má chuirtear an cheist cad é dearcan na hEorpa ar a meán ihir nó ar ein cheist mhór eile damhanda práineach ní bhuaigh siad freigra aontaithe na freigra silir. Mar sin é an tábhar ginearálta agan sa díospóireacht se tá reáchtáil ag Tuairisc ag go fort le Parlaimint na hEorpa. Agus tá anna hasar an ghfuil imimehananta tá an feisire Eorpach sinta ní bhorchu an tanna le sí míleta a bhíonn sa scríomh a Tuairisc agus an áhar simúil scríomh go dúin Martin O'Dwyer agus imimehananta an taobh seo tá an tiriseoir Eoin O'Neill agus an creaaltóir agus an tráchtara Máirí ní ghaire. Mar sin tá sé gceiste agam deise chuir dóibh san labhairt ar na ceisní ar fada bhainn le hábhar agus tá lista fada agamsa ach ní aonrad tá lán cheadach a labhairt ar cibéir a hasú a lé mar hampla Gaza agus an Libáin an taram sa Libáin agus dearcha an tAontas Eorpa ar a meán ihir agus ar UNIFIL go háirithe an bille tá molta a lé ach tá ceisní a buint leis chun cosca chur ar airí chuirtar ána hanid lonaíochtas na críocha gafa ar an mrúch hir gom leisgeil. Agus ar nódracht ar ról an tAontas Eorpa agus ar nóir a gceist a réiteofar nó béidir sisan rá nuair a bheith Trump ina uachtarán nó ina iarúachtarán na gcónaí treis an Síocháin Americán an teachta teagan. Mar sinna nílann sinach ar ábhar lehan agus fuaimh se tá sé agus bhína caiintear tá sé tuairt fuha. Mar sin tasáid le timpeall 5 nóiméad ó gachtain ar a banéal agus sin fuaimh se be ceisna siar san íar agan. Agus iarmé mhártína dasach labhairt na cuasaí tá choíimní ar siúd agus a heasta mé Harrington nuas. Ortíad. Gurma go cáil písa beag breise ar má cúra bhí mé mar anlís mílite in óglí na hÉireann agus nuair a chur an rúis tús le na honra ar an Ucrain scríb me alt chuig Tuairisc agus tá me anbuíocht a seán gur ghlach sé leis an áil sin agus beidir gur bé sin an cúscuil me an seo inniu. Ach mar gheallar an Cogadh san Ucrain, ní líonú a bithe an go bhfuil airthú tagatha do seasamh NATO agus fiú an é maidir le thulmhachán cosanta. Agus
mar geallar sin, mar sampla den sin, bhí úachtarán, dúirt úachtarán na Franca, Macron, níos tuisce sa bhliain, go raibh sé riachtanach nó bar chóir go bheadh an AE níos neamhsplaachí ó thaobh cuasaí cosanta ná mar a bhí sí riamh. Agus an fiú dúirt úachtarán an EPP gur chóir an AE smuoine bhí dhéanamh ar imbagart núcleach a bheitthe go féin. So ní nach ine go bhfuil ceistena faoi cosint an AE tréis teach go cín agus gandát ba sí gard ó bar chlár an ibre go gceannaí bhád go háirithe má aon an rúis an lámh an úachtar ar an Ucrain. Agus in úsar sin nuair a chur Hamas, nuair rinne Hamas an ionsaí an nuirí, dosclíoch doris na heróige ní balethne sa bhean iarthar. Agus tá an bhéilán nó tá an cuma go bhfuil an bhéilán go nimóí cuasaí ó smacht go toban sa réigean sin. So níl éon cóirthaí an go leiddói na éigantachtaí a banan le cuasaí idirnáisiúnta, agus mar geallar seo ba ar an AE agus na ballstát dulling lech leis na éigantachtaí seo. Ba ar planana lenan a ritar planana is tócha déanúla, planana acnamíochta, planana polítíochta, agus fiú planana cosanta a dhéanamh go ceannaí bhád. Now, ní léon structure cosanta go formúil ag an AE, ach tá an cuid is mód a tír san AE mar ballstát de NATO, seachas Éire, Malta, an Ostar agus an Kipper. Agus má éiríonn le Trump san oll Síocháin an márte thugainn, ba drucht tionca aige ar NATO agus an tAontas slándála a bhanan le an cógúlaíocht sin. Tá sé ráite ag Trump go nach dúchi sé gáir do éon tír san Eorpa agus tá port NATO mar cógúlaíocht cosanta seainte. Now, fiú man an éiríonn le Trump. Gach chance go mbeidh lucht maga I gcuacht, ba an cuacht ag lucht maga sa seanad, agus tá is a gach duine anseo is dócha nach bhfuil fónar bith ar an dream sin takeíocht nó cúnamh a thuairt do éon tír gan tráchtar na tíre sebhra san Eorpa. An úsar sin, má éiríonn le Trump, tuigh dearú leis an cúnamh atá ar fáil don Ucrain, agus is deachar is ála go mbeidh tíortha an AE in an bearna sin a cólíniú. Cílíonn sé sin go gach chance go bhuaigh na rúsí gan lá an úachtar ar an Ucrain. Agus céan teasamh a bheith ag an AE an sin agus cad a tharlói le cuasaí cosanta san AE. Rud eile faoi na bagartaí ón rúis. Tá bagartaí le clostáil ón rúis maidir le ionradh a dhéanamh ar na Stát Baltacha. Now, is féidir beagas fiú a dhéanamh den chuid is mód na bagartaí sin, ach nuair bíonn na bagartaí le clostáil ó governóirí agus generál de chuig arm na rúise is deach ar neamhart a thuairt go thomláin ar na bagartaí sin. Agus cad faoi Cogadh hibrídach atá ar siúil san Eorpa faoi lár ar feadh na blianta. I mlína rinne onsa cibar onsathe, onsa cóirlisce, onsa ar bunagar, onsa ar ráisina bunagar tíre, agus onsa ar chóras tastal I roinnt tíre san Eorpa, go háirithe san uirthir agus sa túisceart. Ina deanta sin, dúirt serviceí slándála sa Gearmán, sa Fólan, agus sa Bhreatain, go raibh sí tar éis drunga spíreachta de chuid na rúise a nochtú. So is deachar a saoilú nach raibh feachtas ar bun ag na rúise chun chur ar tír san Eorpa. Now, mar geallar na bagartaí, mar geallar na éigeantaí a bhanan le cuasaí idir náisiúnta. Leanhí a raig leis an beartas atá I bhaim san AE is dócha.
sé sin chun cóbrú idir an é agus NATO a neartú go háirí réimsí slandála agus cosanta. Agus má ágan an na Stát Aontaithe NATO, bair cuid is móta tír san é hí clé a dhéanamh ar cén sort cógúlaíocht a leanaí a raig. Agus an úsar sin cén seasamh é bheith ag éire dá molach an é gur cór cógúlaíocht cosanta a bheith bunathe agus a bheith bunathe ar structure agus commas NATO chun tír an é a cosant. Now, is léir ó pobl breithe i pobl breithe go bhfuil muinteanna na hÉireann I bhábhar beartas neodrach na tíre. Ach, cad é an rialtas má tá cógúlaíocht cosanta an, agus má tá cógúlaíocht cosanta an do tír an é amháin. Agus an sin bair cinenne le déanamh ar an rialtas, cén chuí ina maiise den an a freagartaí, maidir le cosant na tíre a cólíú. Now, tuis go bhfuil... Okay. Tá do chuig nó a srí agus go leor deisnaí agat chuir leis na tuairisc ar ball. Ach díoch an cheisina chuirtil cad a dhéanaí éire a bhfuil freagra gairid agat ar a gceist ag go bhainte seo. Well, níl freagra garad agam, ach tá freagraí an, agus tá rána, agus bairána ag éire. Ar dús le is féidir le nana do raig mar atámuid, gan mór a cahabh ar cuasaí cosanta, agus leannig do raig fí clúdach an cómhartas Eorpach slandála agus cosanta. Sa súl go bhuiimiid cúnamh ón cómhartas sin. Ná tá ráha eile agin, sé sin fáil réile an beartas neodrach agus dul I NATO, ach bair in déhéirid níos mó cahabh ar cuasaí milita. Ná, is féidir linn tá ráha eile an freisin is féidir leandaráid mar tír neodrach ach caiimiid beartas níos cumse hí a chur le chéile agus níos mó airgad a chur ar fáil chun an beartas sin a churí gréic agus chun neodrach na tíre a chosant. Agus beidir go bhfuil rána eile meascán idir na rána sin. Fuilimid ar na ceisina sin. Mháirín. Well, leanach do raibh an buinte sin ó bhainte ag an eile. Well, tá mise is stoí leis an nód bhí me darbhú a ríis agus a ríis selan ar bhíns pléán fin tAontas Eorpach agus bhí chuirsaí cosanta agus sin bunaíomh an tAontas Eorpach leis an Síocháin a chaomhnú ar bhórin na hEorpa tréis an dára Cogadh. Is mar thora an scris sa déanú san Eorpa sa dára Cogadh a tháinig daoine le chéile le tAontas ach námíochta a bhanú ins na Cogadh. De réir chéile de réir mar tá tAontas a Ferbert, de réir mar tá pásantacht an tAontas ag athrú mar is cóphobal ach námíochta bhí anna dasach. Is tAontas ina sé, tá pása dlí ina sé go rud nachrá is na chéad leihantaí. Tá caint cómhartas ó híomh na cosanta. Ach is minic gur díospóireacht reactionary bhín san. Ní bhín siad a gníomhú, bhín siad a freagart géirchéime. Agus tin sé go leorí a siar go dtí cogadh na Húgasláide. San áit nachrá an Eorpa fi réir gon chogad foiilteach a bhriseach in san Húgasláid. Ní ran na Stát Aontaithe gur a lád ar a chuirsa scéal fi rémas bhfuil Clinton ach bégan dó bhar deire mar go rá an airad scrés agus cinníú a tárlú. Tá me cheappa go ceangan na príomhfointí fin ábhar se lugna agus sé barúd, bhí sé seo mar héimeigh an díospóireacht an áras sin an tAontas Eorpach a freagart go dhéorchéimnaí. Tá géir meile is a gan híomh na an bhán éitir agus an Ucrain. Níor an dán chu choiriche chu éigeinte le fada an lá agus bei sin níos éigeinte fós trééis mé tarlú Americá de máirte hagan. Beg beán ar a tora mar fiú má bhíon tora I de máirt becás ní cuairta go ceann míanaí. Ní bheith an uachtarrán in efig go dtí mianana ar a leid. So se bunú san scéil go dastíon síos go fórchúiseach agus breanúir ag le bhéil Eorpach, chuir de hastíint bhthop a dhéine. Onhfuil siad a ggéire go méid scia cosanta slandála míleta acab, rud nachrá go dtí seo bhí siad a gúsáid NATO mar scia. Tá feibanní móra I leh an na hEorpa ó híomh náisiúnachas agus ó híomh náisiúnachas radicúil, rud a chiallaíns go méid daine níos antaiscí ó híomh bheith ggéireáil chun troda.
Ní na cóchtaí sin ag an tAontas fi láthir, Tá siad lé dhéanana anhfuil siad a gearan na cóchtaí sin, a bhfuil siad a gear sísís agus ebrúach ar dráméad atá gearach le fear Cogadh. Beidir go bhfuil rinstan na Béadstáit tá go leor nachhfuil, agus seo feibile a bhanas leis faoi rialach an tAontas, Caithfar éon chinne faoin CFSP and Common Foreign and Security Policy, caithfar sin nach lacha go éon rá. As éon chinne a chaithfar lacha go éon rá san tAontas Eorpach, caithín sé cains, Tá sagad tá seanachil san éilge muilean muilsa dé go máil, well muilean muilsa na hEorpa níos muile ná sin a rís. Ná, go tíach. So, sinnig level na hEorpa, an sin tá ceist na héireann. Ceist eile tá casta, lua mórtín an sin, tá pobl na héireann i bhábhar an neodrochta. A bhfuil sig a bharbhar ceir a héin an rob lé a gan riamh ar himú síos go fuorchúiseach agus breanúir an bhfuil muid neodroch. Mar de réir an líidir náisiúnta níl tá muid ná leint, ní thugann muid takeíocht go cheachtar drám ach níl muid neodroch per se, mar bíon muid a gúnaí a báirt go choin tú a cíns nó go chóhólaíocht a cíns nachfuil neodroch. Is ceistí lua ónan sear bála. Níl sin ar monracht gúil mu neodroch. Níl luitir in sa monracht gúil mu neodroch. Rud a chéilíns go bhéit an dáil más málob, lá bé, ní chaisiad gal gcóir se bobbal, ní chafa refran na reachtáil, so féidir an policy a ahrú. Agus tá se ahrú agus tá shreme agus polish a choréir hímpel le tamil go bblianta inis. Tá go leor cansatarní ag pesco le rins blianta, tá go leor cansatarní frí láthir ag dulgus na tíirises na náisiúnéintiche. Scantra dtíine maid na néana ar a rúsa séad agus nar a chunig séad gur onsídanta ar láran na héireann a unifil. Se dtíad na rudí go gahamid cíú arab. Maar frí láthir tá sé thuas a spéir, tá sé cos leis na sailte sin is rudí tebi iad nach bléanmuid ar bhain leithúil. Ach cahamid mar phobal, mar hír, sísís ar macna bhí dhéine agus cinenne a dhéine. Anhfuil muid a ggéire go néirfaoi gúil muid neodroch, agus bhfuil muid chá réir sásta gníomhú ar a mealach sin, agus bheith neodroch i chulachás. Agus a rís siad plé nach mín agan, agus gairis an phlé nílas agan chuir tuair mín phobal. Tá agan chuir tuair mín na bolitóí ar chain taobh gon scéal. Ach tastíon darlám córá mocanta bheith a measc an phobal le go méid agan. Agus an sin is féidir bog go dtíon tréad chéad cheistelle. Bhfuil sigan tú má támud le bheith neodroch, má lachan sib leis an balla se go meach mit neodroch, chuidir sé asc an bháilreachta tá againn san tAontas Eorpach mar beir an seasa go leatíh, rih na rudaí tá tAontas a dhéana le tamil do bblianta inis, nuair atá sé a ferbert a go policy cosanta agus mar sinnta. Agus a rís lu tú héanaar ball tá trúr, ceathar, freigrach as an policy. Níl sé cóháite, níl sé déontaichin, tam se nora bhí se na chogah faoin méid cainte a rinne sin droch ocail, ach bhí se na áchran faoin méid dúirt Ursula von der Leyen faoi Gaza, faoi Israel, a seasa le Israel nuair bhí go leor go bhfuil Stáit an Aontas ar bheith faragach faoin méid bhí tarlú in Gaza. So sin téma hítar atá riochtúach go cainte na gúil éigeintsacht ó híh na bollasícha seo ag leibhéil na hEorpa agus ag leibhéil na héireann agus go dastíonn chora mocanta mar tá cuasacha corach, tá cuasacha héiginsa. Go dastíonn bhain bobbal agus bhain na politóí bheith cinnta go bhfuil siad ar éon ocail agus é do gníomhú agus nachfuil siad a chor leis an. An féidir an cheist a dhíú ar in cheist chuil se ar bhealach, in cheist chuún seo. Tá muid ar fád a bháhar siochána ach ceir a héalaíon a bheith mar réaltas mar hir a bháhar siochána. Sinna go dtíireach agus tá sé sin ála farsin le neodrocht. Tá muid a fád sú ní léanana na ggéir bheith páirteach an achran ná Cogadh. Ní léanana na ggéir bheith breanú ar chlád ar sráidsaní na Siúcháine, sráidsaní Fáris, sráidsaní na Basco, sráidsaní Gaza. Ach tá sé tarlú. Agus caithfar san bhíú thuirt ar cin ról a bheits aganne an sin. Ar leorún a bheith a tuairt airgid go agrachtaí déanachta agus a chur coppla céad saidúr anún le gníomhú th cheanna náisiúnéintiche agus sin scéal mór fada eile na náisiúnéintiche agus a bhí éfachtaí agus a bhí agus atá siad. Is réimse gon phlé idir náisiúnta nach níontar sách minic dintere mar ragra ar dhéirchéim. Ach an sin nuair a bhín speg an suamh na seán níl an phlé ar bon agus tá duleireach céanna an sin ríis ar Harlins an chéad dhéirchéim eile agus an chéad tabaistelle. Is réir bh fuirfé sin don chéad chaintear eile hála bhfuil siise lé ó táí mar eisiir Eorpach is luúhim líana leis de ceisina seo san Eorp agus le politóir eile atá an túrim lé agus nach bhfuil ar an túrim lé an néchar agus tá anáid agus anásar an ghfuil sintíine bhharachú a bhótá le bhhar van der Leyen mar uachtrán nuair a chuú an uachtránach nuair a molaí mar uachtrán a ríist. Ach péisce tá áhar léachta scríofaí agus réite agus
Ná bí búna faoin léir. Brúna déna Tá bí búna faoin léir. chuimreach. Gur mag cathal. An rud a hasí mé mar ástocha go bhfuil sé táid crossfóthar inis ó hebh polítíocht na hEorpa de mar tá luite agus tagart déantaigh na caiinteoirí eilecha. Agus sé sin go gamuid síos go lua rééis go na commissionéirí a bheith tufa agus an trost a bheith tugadómh ag na feisirí Eorpach a trééis na héisteachtaí, tá na héisteachtaí a tosnú don chuigur féanú an séisiir is fiche commissionéir an tatan seasann. So rééis na héisteachtaí sin as rééis gatainna a bheith in áid gach commissionéir a bheith tufa mar a déirthá. Caig Ursula von der Leyen agus na commissionéirí síos agus díú chuirsaí cosanta san Eorpa, mar atá fecián ó hebh na Ucraine agus ó hebh ar nó Gaza agus mar sinnte. Ach fiúháin tíbh si an Eorpa hain, táid ag fechant cheannarí ar nós Orban agus a lehéadaí agus iad chur struchtúir in Eorpa agus cuasaí cosanta in Eorpa faoi ionsaí chuile lá agus tá sé ritheal ar chumsa agus méid sí sa siomra cógála, siomra le Parlaiminte agus le hós cían 7 géad duine sin feisiir Eorpach go bhfuil lear mór ar híomh mullá bh clé mar a Harlín sé lear mór go Patriots for Europe agus go grúpaí eile cosúla sin atá ag chur bagart réonlachas san Eorpa ar chóirsaí delí agus rire an delí san Eorpa agus caig go lua Ursula von der Leyen an ceannacht a hógant agus an na commissionéirí agus grúpa na commissionéirí a stúrú I dro na geisnéise agus dolín leclótha. So, cahamid agus caig an Eorpa ó hebh na Ucraine de, cahamid an ca sin a bhuachant ar son muinter na Ucraine agus cahamid bat agus bóthar a thuairt go Putin agus cahamid gach iirecht ar levéil cabhrach ó hebh na daine a chabrú agus ó hebh cuasaí trádáil a bacha chur cuasaí trádáil leis an rúis ach gcomhar ó hebh cuasaí mílite de mar is ca mílite fíochfar é seo atá siúil agus caig an tAontas Eorpach seaú taobhthír agus le muinter na Ucraine. Níl an sin spéise ag an ggóphobal agus ag an Eorpa mar tá feici agaí I gcuasaí Gaza agus Israel agus ar an mán sin agus think bhar fad an cúlatá le sin ar an mán sin bhótáil mise I gcuine Ursula von der Leyen agus ag lorug bhóta chuna bheith tofa mar uchtarán in san Eorpa le déanaí cúpla mío chuin agus thug sí ceannasaíocht mícheart, míchrín darlumsa ag túsan chatha agus ag túsan chugaí seo thug sí ceannasaíocht ar son an tAontas Eorpaí nach rá ag luí le tuairimí anseo in éan agus tuairimí tíre eile. Agus sinna fá gneachaí Micheál Martin an tánaiste, gneacha sé go leor gus na meán agus go nuairt sé go phoiblí a ríisteach sa ríisteile ón bhlionnta caite raig agus fiúháin sus go dtí an lá inniu go raibh sé I gcuine ní I gcuine an méid a bhí dianta per se ag Ursula von der Leyen ach go raibh sé a bhábhar seaú I bhaid níos láidre agus I bhaid níos soléide a bheith taspáinte agus tucaí céimena níos dearafaí a bheith dianta ag an tAontas Eorpach ó hebh muinter Gaza agus an cogaí sin iireachtaí a bhar a thocrú. Tá géará le hidirmhairtíocht sa taobh sin tíre, tá géará le dulling le leis an dá héamh Israel ar nói agus muinter na Palestína ar an lá bheile agus tá éan agus tá polaitéirí na hÉireann agus tá muirlachas mas mí le an focail sinna úsáid ó hebh in éan seo tá muid fíor wa ó hebh an idirmhairtíochta de mar tá feici agan I dúsgartéireann agus sin an fá go bhfuil neodracht na hÉireann agus luigh main an sin go gamuid cearta fada cé síos agus spíno bhfuil muid daíide I bhábhar na neodrachta darlam héin agus gopásanta tá mé caiin gopásanta mar folaiteir tá mis sé gomór I bhábhar na neodrachta bunathe ar an eispéiris agus ar an taithí atá agan agus atá taspáinte ag an tíir seo I déobh na neodrachta. Tá muid neodrach go mílete, caithmuid a bheith dar lumsa beidir bhfuil túairim ag an eile ige Martín an seo, ní dóilm gomach an buiséad agan a bheith
mar chóhólí in éon tAontas mílete, ní bheith an struchtúr armagain, ní bheith an buséad again, ach ní honn sin rán nach féidir linn bheith go héh cuasaí taileoireachtaide agus cuasaí idirmhairtíochtaide, agus tá speisialtóireacht ag muintir na hÉireann agus ag polytóirí na hÉireann sa taobh sin de. So is dóilm go gaithigh mid leanúint le Micheál Martin a brúaráig agus cornalec feisrí Eorpach na hÉireann, corna lí chuma eisrí eile san Eorp go gahamid an idirmhairtíocht a hapú agus a hosú ó héamh na Israel de. Agus ó héamh na Ucráine de mar tá ráite agam cahamid daoine anamh de go múhamid an cá sin agus an cogaí sin. Muna múthaigh an tAontas Eorpach an cá sin cástopig Putin, cad a héite amach. Gach rud go mór mar dúirt an bheirtchainteoir romsa, gach rud go mór ag bra torthaí sna Stáit Aontaithe, agus dóilm go bhfuil an Eorp róáda an imil mar a deirtha ag feitheamh agus ag fannacht Mheiriceá, cad a tharlóig i Mheiriceá, cé bheith gceannas i Mheiriceá, tá sé thrámanis go dógamid ceannaireacht sé sin an tAontas Eorpach, go dócach agus go dócha muis agus feisrí Eorpach ar na lí ar na ceannairí maithin sin agus inar commissionéirí go gahamid ceannaireacht a thógant sin héin agus gan a bheith ag feitheamh Mheiriceá. Mar luigh tú héin chahal na bliantá chin bhí daoine rá cé Airne cé irí a chuirigh mé gléach. Is mór an trú rá go méidir go gaithí an cheis ceanna céanna a chur Zlatan Johan agus ní leor san agus is mithid dúin inis gníomhú. Right, just ceis a bhaineann le sin go díreach sílam. Tá sagadsa agus is léir ó mar hampla an bhótas an náisiúnéanta ar a bhil gur fi deire le hanid lonaíochta mí lethecha is ar an mrúch chuir agus in Gaza, well ar an mrúch hir. Agus céimar a bhótáil in Eorp. Tróháin, tró eile, an mórmh in an rúin sin, an mórmh in an rúin tíorthaile stéanna agus tíorthaile muidtéin a bhótáil a bhábhar. Ach, tá a bhábhar smachthaí ar Israel, marall smachthaí a chuideach ar míthás a bhiniúil. Ach tá ní ghlachfar lei sin. Mar sin cad a dhearcha ar na smachthaí atá Malta nó ar an goscatá Malta sa reachtaíocht atá dear an rialtas go siad a ggóirle faoi seo ar Arios na hanid sin. A churfií a bhaim ar bhain náisiúnta, seachas ar bhain Eorpach. Well, is tócha go gaithmuid bheith cuaramach a dhéanamh ar bhain náisiúnta féchant an féidir linn gan a bheith scuiteach agus a bheith mar chain éonar, gomach éar a fáca mar chain éonar imil le hEorpa. Nuair a chosig Micheál Martin an tánaiste ag caint go láidir ag sa seasamh go láidir ar son muintir na Palestíne. Bhí sé ina héanaar ach ní rá éan ina héanaar, mar bí an Spáin a tacht taobhíor agus bhí tíre eile ag géan tú. So a rís speisialtóireacht na tailóireachta atá th cían ag Micheál agus ag polytóirí eile san rialtas. Ach sin an rud is táchtaí, so chun de chéiste ragad ní dólim gur chóirún dolamach ar imil mar deirtha a fágan sin héan gan éon hacu, gan éon charas a chuirt líne chomá. Agus is dóilm go gahamid an obair a dhéanamh ón déobhsinte sé sin choúsa táid réig chun rud éigen a ráin ar éonar gúilmid céad fan géad cinnte go méid tíre eile ag teacht inar níag agus linne chun taú. Ach bí cinnte go gahamid an chórá sin a hosnú agus a bhrú a raig. Muna dhéanamid an brú sin, ní eicimid deide, feicr chumsa, ní eicimid deire leis an goga seo go lua, mar tá Israel agus fórsaí na Israel tá sí dingmháilte ar leanúnta raig gan cuimse. Ceart go mágad. Deir hir, ón an éil, bíocht ar ágad tá neartláhar os ar ggóir an is. Ábhar éiste ach, well, is mé sin an póstar an seo, mar tá mé sé inító, tá mé sé macóníam mé farste, tá mo chuid cánach a dógalúm le bheith gas na buimi, tá sé caiithú sa bhlach ar na daine in Yemen agus a réir, so sin rud tá an dúin. Well, tá sin fear. Ach, a rud atá a gceist, sin réadúlacht an tail a bhaine le cógúlaíocht é den tuairt sin, agus is cinneál ráhaí é den rud atá an muna mí dínta cuaramach.
An sinna céad rud a réithlum agus bé gurí seo dhéanana ré. Darna rud a réithlum gur cuairú fechail leis an lohic agus an incín a chur an tosaí ar an crí ach tá sé thbheith dóhéanta a bhéirne. Bhí mis muinte ar an air sin amnaí a caiith mé brúg ar an television agus Ursula von der Leyen a ceint. Just tá sé deachar gan a bheith ag fagil ar 1% chud bhór an locht. Ach bhéh sé ionach ag gáthram a bhéirne, mar thosa mé ag smuintiú fe an Aontas Eorpach mar Institute agus Louis Marin gur Peace Project a bhí an, mar begrach le John Hume gcónaí ceimhnú doing. Níl éon sampla a bar de Síocháin a bheith chur a réim idir náhad na an tAontas Eorpach. Ach, níor chuir sé ar an principle sin a bheim agus éag lé leis na Palestíní. Mas muinne tú ar Israel ag stadú na Palestínach le 7 bliain, agus fad is gohfuil an tAontas Eorpach an is ar éigen gur fléisiad ar chorbí le Israel. Sin mar gabhé is a dá bhí rúnag an Parlaimint ag irí ar na húdrais an sin a bheith ag gearú pinos do thuirdagan ar Israel níor aimní siad. Gabhé is a cúig bhí a wachasáil mar gheall ar thuairisc go hána go ceann den agrasí de chuid an Aontas Eorpaí a rístella dan siad an a dost. Tá Israel ar an fartre, an tAontas Eorpach ar an fartre is mó atá ag Israel, agus tá an grú sin a go ré, gan stad, gan stéanú ríhanama, fiú hen, níl siad ag tuairt freagra don tíiseach na de príomhhair na Spáine ar iad de Sachasan gonneanna sin a ahas. Níl siad fiú ag dearbhí siad go bhfuair siad an tAontas ach níl siad a go dhéanana rud ar bí go dtí seo. Ar iarúna an tail agus luú an billa bhain le cosc ar thradals na tíirthaí gafa, má leanan éire ar éile sin. Tá seans go ndearraí an Commission Eorpach pinos ar éire as a bheith chur isteach ar hir tradal. So smuintear ar sin, níl pinos ar bí ar Israel, tá pinos ar éire as a bheith chur isteach ar siar tradal leis na tíirthaí gafa. Agus a bhíorne seo an tAontas agus tá más agam ar an rud dúirt sintíana sin agus go leor eile in san Aontas atá ag éirí athrú ar lasa a dhéanú. Ach seo an tAontas aró an bratach Israel ar na fuirgneamh acu, seo an tAontas aró foclaí Ursula von der Leyen a úsáid ag an ICJ ag Israel ag cosint ag gine an codeala agin. Agus seo an tAontas Eorpach nach bhfuil sásta gríomhú ach a dhéanann codhmhór cainte. Nes, níor bhain an fada bhainte seo a caiime ar bhealach an pointe eile a dhéanú. Do bhhar an donas, an trí tír is mó a thugann arm de Israel. Ciliad, stadianta America, darna áit an Eorpain an tríomháid an na dail. Dá bhfuil stad de cod an Aontas Eorpaí. Agus nuair a arcan tú ar an bhrúch hir, nuair arcan tú ar Gaza, nuair arcan tú na tithe agus na sconla sin a scrasú, go leor acu sin tugu iad le airgid ón Aontas Eorpach. Caitheann tAontas Eorpach fortún ag atógal na bhórigdamh nuair a scrasan Israel in. Agus an sin ícinn siad fríd tradal le Israel, le go deocail le Israel go isteach agus na tithe sin a le a scras a rís le go níci an tAontas Eorpach astú. So sílim le cloisear a chur an cod sin tá an tAontas Eorpach a bóca Israel go bonasach, agus tá sé a bóca Israel. Níl sé Johnny Rutherby fan tradal, níl sé Johnny Rutherby a thuú ar Israel agus tá líomhraid an ionach mór acu sin, is iad an partner tradal is mó, níl sé a féimú sin. Maidir Ní má chuir yeah, go right. an neart le rá agat Oh, agus aber Kenny, this- nóméid go le Yeah. rá ag go buinte seo. well, no, just fi me gáil maidir leis an codeala sínú go bhfuil muid tagaí an foiinte agus tá an Ukraine in é an ggéircéim a thuirt is dótha ggéircéim a bhí a bagart riú leis an Aontas Eorpach nuair a thuí ar isteachán déarné bhí tú fecail na partnereachtaí le níadó bhí tú fecail na caint fe arm Eorpach agus de réir bhí gcónaí pointe go le hacht nuair a bheith orín a bheith sacu céú de réirmhas támuid fan Eordracht, cé dé cilíonn Eordracht. Agus seachas
channel seasann tachta a bhhaine agus hí mé gur sinna bacórda míhol ó Martin a dhéanana bhhaine sé commission agus ar nó an sin hocaí sé go bhfuil sé gála a ré leis an trí glas agus ar ach a rís sínam gur play é sinna bacórda an phobal a dhéanana mar tá sin go an impression é scared an phobal go bhfuil an neodrach a créimú písa ar físa agus ag an foiinte seo beidir gur chóir an play oscailte a bheith an seachas bheith brathar an ditch nó an Irish Times de scialtaí léomhain agus gur chóirún a rá channel seasann tachta referan agus mas gá churisteach in sa bhunreacht mír béis sé deachar béis sé ceoteach ní hiic le freagart leithreacht de rudí atá ag tarlann síl choraach atá an ach beidir gur sin an team bailach a bhain gur déaglann cinseacht a go dé ceoíonn neodrach na hÉireann agus nach féidir sein bhúna dhéanú ar ó cheachtain go heachtain nó mí go mí. Bhfuil freigra ar de cheist agat go dé chéalaíonn sé. Mór hampla a gás na cáblaí seo na cáblaí teile chumarsáide atá úfásach táhaach an tíir se ar chúisin nach gáir a an seo. Ach cin freigra agad ar de cheistéin le neodracht. Well, níos an be an channel seasann tachta sin a hacaú ach an rud atá an good tradition de rinneú é a orbert thosaí sé mar rud eile ar fáil agus déirné déiréis sin a tradition ag daine a bheith ra níl de géirí agus an isis. Go bonach gan a bheith páirteach cógúlaíach míleata agus gan a bheith páirteach go cehlann míleata. Mar roach an méid sin an scrífa an sin bhéir na cuairteanna a bheith socha go dé an léo atáir. Is céis caslaí in leon réiteach siimplaí ar an tail seo. Tá an Ukraine in dhé rudí a athraí ó bhain go bar. Ach sin go gahamid cebhnú ar fásta, tá Gaza in dhé rudí a athraú ó bhain go bar. Nar agan tú America go seach os a ríist ag na nation aontaithe a rá. Agus ahan eile stad seachas Israel agus héad héan agus dorna eile ar cé an céaltá le Institute Idirnáisiún de Síocháin nuair nach dégró ról féimiúil immert. Agus sin gur sin áte bhfuil an eibleis sin tAontas Eorpach fásta cai siad ról féimiúil. Agus hí mé gur Joseph Borrell ag deanna Oireachta le sin aimsú go nearann sé cúte bheith an rud dúirt Ursula von der Leyen, but go fáil níl sé gur na thuirla sé atácha. Yeah, bheith fatí storm. I mean, mar mé muis láidir sa bhéidir sa Síocháin dúirt mé go gahamid seaasúsan is tá sé harám fannacht ar an glí don tAontas Eorpach. Ach monadógamid agus monadóga an tAontas Eorpach an ceannaracht ó héamh na ceisteaní seo agus ceisteaní cosant an déan láthair agus mar sin de feicr chumsa go líonigh an tín nó an tind an bearna sin. Agus be America mar dúirt marín béis de géirí an tuachtarrán a chuiristeach agus be achorcas be cás cuairte agus lena sé raig agus leis an bholús sin agus leis an marna sin tá dan sé rann. So sin an fág go gaigh sílam héin si héin síís Ursula von der Leyen cai si coebrú le chuileine agus cai si. Is dóilm gnearna si íirecht ó héamh na cintegal agus na portfólio roundig si agus a chroigh si dus na commissionéir fad. Feicr go bhfuil an déon lahas agus cosant agus mar sin de in anna chuid gus na portfólio. Ach, I mean, is Tom héin anna hástagus fearhródúil gohfuil éarnach an is I ceannas Michael McGrath be sesin leúnmh dé má ar aon leis na héisteachtaí démáirte chun be sesin I ceannas cosant rira an lí agus cosant an déon láthair. Ok, gur agat. Well, tá réan áir chutá ar ggóir agé agus tá manna bhuaich. Agus just film mé, just luha mé tedal an na díospóireacht a Cogadh agus Síocháin cá seasann an tAontas Eorpach agus fuaimse atá sé an buinte se rá. Túirí mé an nachtain nó ceisní a chur agus ná chead ag a banéil sibhar agart nó tuairt éon tú libh nó asíonn tú dúir mar mé libh. Cé tá ggéir láirt ar chúl? Misha? Cínte. Bechóir sa láirnta bechóir mar ná nó. Go tafad a gáhéanana foiimars léir ar an díospóireacht seo agus go mééis seo chutha ar an siomh ag Tuairisc Puncaí amáireacht nó go lua tar éis na díospóireachta.
Coniart. Ceir gur maith a chairlí bertaí a tarm sa bertaí ó hainmhire tá mé ar scór so ní léon agriocht le lua gom tá mé ag lé go deonnach le go leorodíagsúla ina measc Palestine agus cuasaí tríú damda. As bhí me caiint le duine cinnte réir agus dúirtí tá dain ina cíar thuúil. Agus ar bhealach hiig mé céas a bhí sé teachnar a dúirtí sin. Mar faoi láthid mar hampla sa túdáin, tá 10 milliún tefach ní léana caiint faoi, chuideach go bin bheanach chuideach go taobh mó. Lár na Hafric, Níger, tá feibanní mór an sin, mar dúirt Cynthia an sin ar ball, tá an tín agus tá an rúis ag spocha an sin agus tá contúirt an sin dúine lug. Mar sin tá go leor bagartí dúin, ach níl muide gá phlé an irid sin margheall ar sói an Úcrain agus margheall ar a Palestine. Nís tá go leor plé amsa leis a Palestine agus ar feblianta ó le fa 7 líon hí an pobl idirnáisiúnta ag siar a lábha, hí an Aibán, hí saingur ón Laibán agus nírótáid ag tarla faoi ar chorbe. Anis tá go leor caint faoi mar tá éigen dáileáin. Just déanana mé cainte fa second faoin bille atá agan anseo mar lúin sinne, an bille faoi orcháháil faoi na clíocha gafa. Tóigú seaché sin ar dréochtú thart ar 5 na 7 bliantach an 5 blianachchain. Agus chúise tíide dáil, chúise tíide seanad, agus an cuiste go nóheachtracha agus ghlacu leis. Agus margheall ar an mun í message seo, cuireú ar fionú dhéanamh fágú ar leat TV. I mo thuaidim se policy bhí anna gnám, mar bhí túramí éagsúla faoi an ráisiad lethach nó nachráidir ar article héna trí. S bhí go leor daoine láitere den túirim go ráise inglacha é sin na achtú. Ceart go leor, diimi sin agus hanach seo, tá sé ar a glár eibrenéis agus déar an rialtas gúil sé á bheith acu agus gur athraí an cinenne na cuairte idirnáisiúnta an scéal. Mar sin níd siad rá go rachfar an cín leis ach tá siad tá leidirnaí gá dúirteach a gúil sé sin bertaí acu ar chuma éigen ach gur ceis chastaim mar a dúirt Micheál Martin láfaíarra. Mar sin ceir do bhhar ar faoin rud a bachóirí ana níis. Well, tá Micheál Martin his rá an gáile inné go gafar breanna níos ar a ragla gomach sin na an bonreachta. Tá an bille céanna sin an dréoch céanna acab le 4 bliana nuas, agus bhí neart am acab breanna agus ní tá a déanta faoi. Mar i mo thuaidim se bhí ambassador Israel agus ambassador America steach samach ag bhí haus chur a goibhna dúin an ar in listeach a déanta ag America sa tíir seo agus a déana bagartí. Mar sin ceirtaí ana níis. Tá sé ná níos bagan ín ceanróíocht a heispáint. Agus? Agus ó nóda achtú agus líginst don na cuairte san Eorpa cinna dhéana bhfuil sé ceart nó míceart tá an cóir sinán le na leithéide dhéana. Ceart go leor, bhí gur a láirfisin. Yeah, well, but while I'm debated, tigam came forward to our son, agus tigam go will prain a bant leis, agus braham hain an rud canna céna go will prain leis. Tá chuilerad faoin bolíocht agus bhí bhilí nua thuirtaisteach mar asáildit, har bheith casta slátáin Johan, agus ní nach ine go gaigh an tardaine féchantar a bhfuil sé a gláinní gine an mhunratgat nó nachhfuil. Ach ag an am céna tá mar réon intin leat go gahamid inis, tá neomach a rudí ag titmamach ag an am cean céna, tá deacrachtaí ú fása, luigh tú héin agus bhí mé héin chun tagart a dhéanacha, but níor heasta go mé lenamach roiada. But ó héh cuasaí ráide, tá na tefic ag techt ó gach cearn an dain, agus iad ag eistrú ó hir go tír ar fud an dain, agus mar a dúirt tú héin, támuid ag fechant ar ghorta, támuid ag fechant ar daoine gan dídan, támuid ag fechant ar fáistí gan tíismóirí. Agus tá an neommarcha feiban ag tacla chéile éis, mar dúirt héin bheith neommarcha bhéim, an neommarcha béime ar cuasaí na Ucráine agus an sin na Palestine agus an Israel, ach ceart ar fad got, cá muid blús a chur leis an obair ó héh an bhile seo. Ok, den ag nile? Fear ar chúil sin. Dermot McConville an seo raibh me sa tagh an áitiúil I lítrum mar neamhsplach. Tá is ag madrí na sráide bhfuil graim doch dangan ag na Israeli ar na Státe Untaithe America. Is léir go bhfuil an rud céin ar siúil I Samhna agus san Eorpa
agus is mór an trú é rá, tá an rud céide in Éireann. Tá graim ag na Israeli policy réaltas na hÉireann. Agus tá sé am dúin ambassador na Israel, cic sa hón amach sa tír, gach séránach Israeli, amach sa tír, gach gnó Israeli, glacu I sellh na daoine is druc tír amachchas amach tá I bhád in namarcha cuacht acu, fiú in Éireann féin, hí Pascal O'Donoghue ag cogar mogar le polachóris in Israel ag rá lo nábí búrtha faoin Occupied Territories Bill churamid deara leis. So tá na Israeli ag obair in Éireann, ag smachtú na hÉireannaí, ag warú polachóri, ag gwaid na tábhacán, agus tá mé féin go páirteanta. Go leis go ceirúirsta faoi háchain? Well, is léirdom go bhfuil camailéireacht a gceist na tábhacán agus na réifreann in Éireann. Conas? Well, tá sé ionach éasca, tá tuairiscí go leor faoi busca ballód ag dul ar stré. Tá rud ag an eile, tá is nós le fada go bhfuil na lista den daoine bhfuil tedal vót a cathab, níl siad crinn mar fáin daoine bás. Seohéad a thuairim, níl féine agat go sin fér. Well, sin mo thuairim. Sin é a thuaim, ceart. OK, tá sort berta sé agsúil am agat an armí hásamh le Israel a chur aniu. Bhhailm just arála a geadghait agus in ómóstait agus is déon lach mé héin agus fair pléghait ritús na táchan áitiúla ne mar neamhsplach. Fair pléghait, tógann sé sin crógacht. Tás agam héin mar ribbe héin le déanaí in táchain. Ach dhearmad, nuair dúirtú go bhfuil graim na Hisráile go docht dagan ar folasí a rialtas na héan, just ní féidirlam teachleat, níl me taculeat, mar stoilm go bhfuil an ceanródaíocht tá taspáinte ag gar nára gnóíachtartha, Micheál Martin, I déobh na Hisráil agus I déobh muintir na Palestínach go háirithe, go bhfuil sé eisiach agus go bhfuil sé glán difriúil os na tíre eile in Eorpach, agus ní dóilm go bhfuil sesin agus ní ghlacham go bhfuil sesin per se, nó go bhfuil polisíthe gnóíachtar an rialtas I graim na Israelach. Agus nuair ecinn tú siar méid atá déantó heh ábhóta, bhótáil mé héin I gcuine éon stop a chur le harigadú UNRWA, chuig muintir na Palestínagus mar sin de, so just bhain réinlachas ní hagam leat ó heh sin de. An taonú go dtéann sin go bhfuil is léargus a sear fad ar an ggóbhá cóchta idirnáisiúnta bheith Africa ó bhain. Agus nuair nach bhfuil aganneach allchócht bháin in na Stát Aontaithe agus scoil na Stát Aontaithe rá nálpa héin fí láthair in san bheachtas táchan ní léon bhíúir an gomach na Stát Aontaithe cé go méidir sé takeúla Israel go neir ó chlób beidir go mo chuneal Eorpa mar go mach smacht cinn take Eorpa tí fir go ráise dúnsa tá sé sin tabuisteach le bliana nuas mar is léad ní le airithe leis na Stát Aontaithe éon tan chur bheith acab ar an méid atá dhéanana ag Israel. Agus sinna fágúil mé rágúil se hárámanis mar níl America choláidir sa bhí siad. Tá si trína chéile ní dólam go léon siléireacht a bans le policy na Stát Aontaithe agus is tóilm héiste mórte hagann go bhéit te bhenís measa. Agus tá réir sin tá sin nám ag an Eorpa, bit sin na héantas Eorpach, bit sin na chóirlinn na Eorpa, pe tedal hagann Tuairisc, tá sin nám ag tíortha na Eorpa gur spéislób. Policy idirnáisiúnta, ní me go rá gnóíachtrach agus ní me go rá cosantach. Policy idirnáisiúnta de haisa cinnta ebrúmach ó hála gúte tuci acab Eorpéin an tal agriocht idirnáisiúnta seo a bhanú a bhfuil an déanra mór míltachán bhfuil an smachtrádóla acab ar go leor siartha. Tá sin nám acab síí agus ebrúmach go sa léad ceart a bhthpa dhéana. Agus mar má ágtar cuasaí faoi Mheiriceá, tiid sa cholathirt as a chéile mar atá atála. Well, intíam le marín tag lena printe siúd. I mean, tá rint go leor ballstát ní rintach, go leor ballstát san Aontas Eorpach. Tá siad ag leabhart ó ráthebh a méal agus taigean dá héfachas atá siúil, agus rá ar híomh amháin básna sé bhíalta tá siad dá cháine ach leanann siad raige gaspártáil armcha na Hisráile. Mar tá ráite hena féinnig na caintúir seo. Agus nílam sásta le sin, níor chóir gomach aine sásta le sin. Nis, in den eile gur a ceiste chur, fearann se sa láir, agus den ag an níos fuide siar freisin sílam. Beidir an fear sa láir dasach. Gorma got smisha shems de burka, agus tá simigomi gursi milita agus Tuairisc. Dús cai mé rá ceapan nach bhfuil éon dul asagwing
ach cóibrú níos daine bheith going idir éire agus NATO. Tá sé sin ag tarlú feag phoiblí agus beag sé tarlú sa tócaí freisin. An ceist follatúil atá an cór do éire bheith in báilstát omláin de NATO. Sin ceist follatúil agus tá lán gnéthe agsúla ag dul sin. Ach fecim gá constaí mhóra an sin, gá constach mhóra. Céad ceann ná meonan phobal. Tá sé luite ga céine ceapam an seo. Níl an pobl réig chun éanahrú i dhéanamh in stádas míleta na hÉireann ó thaobh NATO nó ó thaobh cógaíocht fiúháin leis dig den tAontas Eorpach. An dara ceann agus níl sé luite géineach beidir beáin ag Martin an sin, sé ceist arm núcléach. Tá sé mar folasí ag NATO, arm núcléacha a úsáid, agus mar sin níl éon báilstát in NATO, mar báilstát den TPNW, Treaty for the Prohibition of Nuclear Weapons. So da mar rudé go meach éireann chun dul isteach cógóíocht mar sin le article 5 ann leis úsáid ná harm núcléacha ann beag cinna mór le déanamh. Ach tá sa mola cóibrú níos móna mar bhfuil áthir? Cóibrú, ja, caig míad cóibrú mar ní féidir le éon stáid beag, nó manstát, an caighdeán míleta cothú iad féin. Caig siad cóibrú leis na stáid eile. Agus caighdeán NATO sin an caighdeán is iarda ar domhan. So ba córdúin clí leis na caighdeán son. Maidir le seasamh míleta na tíre. Tus go bhfuil na plátí móra geopolitíochta ag bogú. Ní bháin go tucaí seasamh míleta na tíre seo chun cín I ggótex cosint na tíre. Ach gach chance go dtiocfaidh sí chun cín a rís agus a rís eile I ggótex a bheith mar cógóíocht idirnáisiúnta. Béag sin mar cógóíocht trádála, cógóíocht polítíochta, seachas cógóíocht míleta. Ach so ba sé chun teacht chun cín a rís agus an rís eile agus aontaíam ná caiimiid lé dína dhéanamh ar cadba córdúine dhéanamh. Tus go bhfuil mid mar chuid a cógóíocht polítíochta. Agus bhach spéise gom just an rud a phlé ó heh nádúir na cogaíochta I gceathrú bhhairtín. I mean an síbar na síbar onsathe tá éar a chóleochlach an debh sinte. Agus tá féchar I mlína, rinne onsa keeper onsa ar Parlaimint na hEorpa, ranna stát na Franca, gníomhaireachtaí tí réaltas an Czechia, an Toulon, agus an Lituán, a rinne onsa ar an córas site damda, rud a chuiristeach ar etiltí idir an Finland agus an Estáin. Rida onsa ar electronic ar etalán in ará ar a cosanta so caiimiid an cosan sin an neartú. Sa tír nuair a chuiríonn tú ar hálas an HSE cúpla bliana. Ceir bhór don rialtas sagana dhéanana? Well, tá an réaltas ag déanamh rinne siad in eisiacht in an láranad cibercosanta agus tá éire níos mar cóhaintú le NATO chun níos mó fáisnéise chur ar fáil agus níos mó cóla ar chur ar fáil. Onas go maiid den an doling le ons ar na cábla sonraí agus ar ciberánsathe. Agus ní bhaine sin na nódart. No, ní bhaine mar tá sa cóhaintú céine tá an helvéis fiú mar chuid san cóhaintú NATO. Cé go bhfuil an cóhaintú le NATO agus tá Malta mar chuid de agus ceapan go bhfuil an ástar freisin. So ní léon buint Well, go pointe go dúir an pointe ar rinne tú héan, bhí me súsmuintear an bhfuil an bhainn sin le neodrach ar bhealach nach céistí níos mú den na péasa bhíne ó híomh pólíachta agus a bhachasáil a bheith an pléile a bhachasáil. Nach iad na serviceí pólíachta a phléhfuil in a bhachasáil le tíir ar bí. An gad an arm a bheith ceangailte le síbarónsathe?
Well, no, well, tá óglaí tá onad in óglaí na hÉireann, agus tá siad ag plé le cuasaí cibearionsa, agus tá siad tar éis leis an lárionad náisiúnta, tá siad tar éis clachtú, a bheithing mun clachtú le tíre eile an nétá. Chun na skillanna náirtú, agus chun na bagartaí a sáin bhíniú I gceart. Tá go leor áitina lia in sa phléisio mar níl éon trúr agin. Níl éon trúr agin ceanúir a bhfuil sé go thar fór a bheith ceangailte le nidó, ceanúir a bhfuil sé ceart go leor a bheith ceangailte le nidó. Seanna cúise bhfuil sain bhíniú a dhí ar cad is neodracht don, go déal ceann sé, agus an tíhhead na scéal is nuair luútean ar bí é. Ní bheith muid inúní fó, ach a bhhain go bhfuil meas orín ar fud na crinne, mar dheall ar an seaasú neodracht, agus an seaasú ír choúineachta atá agin. Tugann sin cad isteach dúin, agus tugann sé cuacht taileachta dúin. Agus sin nachnácha muidir sin in sa dís cursa sin, deanna muidir bhaíoh fa go déan bhagas den neodracht ar bhil am níos mó plé a bheith an béidir machchan seo fa go déan mar féidir teachta dír ar an level is airde ar an clúsin agus ar an seaasú sin. Gaimiid a smína freisin go bhfuil dúlgas ar an réaltas. Éon réaltas. Muintir na tíra agus áisina na tíra a cosint. Muna dhéana siad sin níl siad ach údarrás. A údarrás ar fostá. Ach tá rudháin cínta faoi sin agus beidir me bhaid níos má taí ag sémas agus agat bhhairtín an déobhsuirte ní ol thucht atá in éan is tír fear beag sin ar imil na hEorpa agus níl an irtin chumach go ar chósaí a bhíleachs ar chósaí armas atá ag an geisnóir agus ag Martina ar an banil agus cínta go gahamid cói brú mar a dúirt sémas an sin sloch féachna le NATO agus cahamid sin héin a neartú lenar neagraíochtaí gur chomór agus is féidirlinn agus luigh mé héin an siberonsa ach bhí mis muoine chomá ar na cáblaí atá faoin bharige. Sin é. Is beag cosanta tá agan in náíra, beidir gur féidir le Martin níos mó a bhíú faoi sin. Tá mé sibhann sin mar bhhaim deisiúirt a rinneháin eile má tá fanar gunna le ceiste chuir an fear seo an tasaíonn seo. Óráite. Dígih éilbí O'Reilly time dumsa, just providem just ruding tra module le American Sun is dócha tá go leor play dianta a gcuin an sáinneomh ach sínim se go dag an gachfrad síos chuig an takeíocht víle agus an takeíocht agadéis há America agus go leor tíorhas na Eorpach agus breathnú chomá ag tuairt de Israel agus dá dúchach stop lei sin ar maidin seans go dúchach athróig te chósaí tá ag chaintear na swing states na stáis swing son Hall America agus tácháin ar siúil de máist chuúna go ceannachán na Michigan agus tá ag rá go bhfuil seansláidirrán go méid an bua ag Trump i Michigan tuis bhfuil déan mór gcuoine arbacha an son so tá gon bhfuil Trump is dócha go bhfuil seaamh bhd níos láidre ag Trump do Israel agus ní chárá sé sin le chósaíach an nuid ach is dócha tá Israel ag tá bómaí tá si ag dropping bómaí is dócha ar seachtaí ar a láhan na thura an Tíre an Iráin, Yemen, Gaza, an Libáin agus an tlad go léir atá siúil agus tá mé chéan tír eile a dhéanamh son feach rírá agus rúla bóla an so sínam just caafar dearach chuil is tlaid agus just félim rud éige tú bháin rá a hana happa ar fad ó héamh na tefacht de tá 2.2 milliún duine ina chlónaí Gaza agus tá sé dót prisúdáscailte agus tá sé 6 cosú le concentration camp líba díl éagcheachá dá amach teachtamach san náis agus tú stopach cáime tú rasta mar táim beag le chart. Bhfuil chuidirráte agat? Just ó héamh na tefachte just bhfuil marrá hana happa fad tucha tá muoún na tíomh seo go léir tá siad ag dearan na féidir agus níl éananig choú leostocha agus tá an takeíocht seo agadiis atá áhuairteigh na hallcóchtaí an dain just tá na daine seo ag dearan na féidir. Ceart go
Fan ar indaine rud ag ar áfu sin? Trach a second, tá brónar. Mar ocail scar, chun sé saisúna orm is léir nach bhfuil van der Leyen ro bhí gach éine caint fi van der Leyen agus na botúna dhéon si nuair a leabhar sí amach. Ach ní léon rá chuna héamh gur dhéon si cad bh cearta dhéanamh mar gheall ar an takeíocht sin a chuairt Israel, agus an céiste há gíon son ná cá háit a seasann an tAontas Eorpach. Na tá cánaí ormsa sa ghearmáin, agus bhíoh an córa seo do dhéantas a ghearmáin, sin an céadrod. Ach ar an déhheldan scéal sa ghearmáil níl daoine caint mar gheall ar tuairimí atá in Airne i gcuine Israel. So an puinte a dhéanting dá, ceapim ghfuil an botún céanna á dhéanamh an só is atá sa ghearmáin. Agus má tú a caint mar gheall ar go méach an tAontas Eorpach in an bheith éantathe sa chásá. Caithimid go léir bheith féchant I dróna dír eile. Can a héamh gúil an dearcha sin ag an ghearmáin. Can a héamh gúil an dearcha a gcuine. So sin téan rud a déirthing. Ceartar fada go an fá gonearna si é sin go bhís gomsa agus simúharúil héin ar sa van der Leyen tá caint agus í ar cuairt chuna Israelach sa tuairt céad fan cé takeíocht go Netanyahu agus rialtas ná ar smuoinnig si nachrá si in a cheanara tofa ag an Parlaimint ach go raibh si a feimú ar son tíre na hEorpa faoi chéile agus dúirt si rud éigean a bhí inanimus a bheith ar son muinte na hEorpa agus ar son políocht na hEorpa agus ní rá. So bhí sé céad fan géad am thuairimse, bhí sé mícheart. Cad scórdí a dhéanana? Dír méar hí, má bhrónas mo leiscéil a rá agus dífra médé sin dhéanamh go hoscailte ag cruniú phoiblí cúpla míochain agus níarn. Bu cai si a níos síos leis an commissioner nua agus abhachnamh omláin a dhéanamh. Agus an éibeás a ghearmáin a chuirná ní léine caint. Sa an gurmú deire leis, chuir na ceist anna híimplíar a bhainil agus testíon freigra anna gára dúin. Aber go dáfar Donald Trump daríire. Ní mar deire sé ar náigem go sé tofa an teachta tegan. Ach aber go me sé tofa daríire agus gan éon aragóint faoi chean chead a lá. Cén tunnach ar a bheits aige sin ar an éiring agus ar an Eorpach in imimecht rá abert nó trí abert. Bet gur tabbaiste ag éiring. Maiall ar chud polisiche ó híh cuasaíoch náíochta. Cábhís cibhid cólach Americanach a chóhas arás. Go America cibhid postáil for an seo. A chu híh cuasaí idirnáisiúnta catha an Eorpa síos agus socrú, dearcha, policy, níl sam cid hiúras tú ach bheith caiint go nocail, mar tu sé sin an áil agus brú sé tuairimí na Státainithe. Trí abert frá, gur mágad. Ón. Well, ó híomh cuasaí sáil teachta in Europe tá 100,000 Saidir Americanach tá an budget arm atá ag America a bhhad níos múna an tAontas Eorpach agus Canada curtha le chéile was the skier word sin a caiint in Europe. Ma dhéanann sé sin a tharraingt siar sé an toirí a bheasa ar ná go mé bhád níos mó brúán fa chunne arm Eorpach agus fa chunne conú cosanta na hEorpa agus be implachtaí aige an rud a bhí me caiint faoi in Jodracht na tíir seo. Cynthia? Fach anhagar town dan Iroch le Trumpach anhagar town I déh na hOrpite agus I déh costan na hOrpite mar tú wad níos mó spéisi mar sóld ar fad ag Donald Trump I Putin agus ins na réimsíalagus na rialtas eile atá go mór héh na hete deise agus fach anhagar town dúine dar lumsa agus sinné an tam agus beidir go jochiig tasúlag nach jochiig an tam seo go gahiig Eorpa seasann go topic agus a ráló a héin ní féidirlinn bratha heile ar bheiricá, ní féidirlinn fannachta heile ar bheiricá. Sin focus scoir agus. Well, Louis me go bhfuil na plátaí mór a geopolitíochta ag bugú agus is dócha má tuí Trump I gcuacht ba burrow faoin bugú sin agus ba fácha sa down Béidir trí nó ceire cuacht mór America an Eorpa céintáis cuachta ba an agus Béidir cogúlaíocht Maidir na BRICS
Yeah. An trí cógúlacht I gomórtas lena chéile. Ceart go leor, faoi mar is léir ón méid sin hain agus ó bhór an eile dúrú le uair lig an nuas bhí ábhar sé díospóireacht ar a laid faoi chabaide legan ach tá anna bhuíocht an fanélas. Tuairt faoi na hábhar sin agus faoin na himplachtaí agus de deisinaí chumá leis na contúirtaí atá róin san Eorpa go háirithe maidir a cuasaí Síocháin agus cuasaí Cogadh agus tá buíocht díobh sé freisin an áid a soachta bheith páirteach in sa phlé agus in sa cheistúchan ach níl agam níl denagam ach éirí ormhse bhór muochas agus armuochas a gáil leis a banéil le marín ní ghaire le ón ónéil le Martin O'Dea agus le Sintinní Warchu. Go maith againn.